Hello, lovely people. Welcome to Glory Victor TV. Please, good morning, good afternoon, good evening, depending on when you come across this my video. I really do appreciate for the bottom of my heart. Thanks for stopping by. If today na your first time you take come across this channel, you are highly welcome. Please consider yourself like and share, subscribe to this channel so that you on the notification bell. Whenever I upload a video, you will be notified. God bless you all in Jesus' name. Amen. My lovely people, me, I no understand wetin dey happen for Nigeria. Not only Nigeria, I mean this world. This video, I wan make this video. Why I wan make am be say, I want people make dem dey appreciate wetin God do for them. Yes. Why I talk dey appreciate wetin God do for you? This post now, when e dey here, dey say photo of Nigeria boy who dressed as a girl and was taken home for one night stand by fellow man. Many people say they shock. Eh? So I go dey put am for the screen. As I go dey read am, I go still dey interpret am for am so that e go dey easy. E say Nigerian man, when e be say dem introduce, when e be say e dress himself as a lady, e fellow man come take am go house, say na woman. What is happening? Men of nowadays, forget about this one. I say e dress, e fully dress well, say as in e come dress like a woman, make dem carry am go house. That one dey aside. But another one wey me no understand be say, even small children sef, I wan talk this word to mothers. See, if you get pikin, you know say you get girl pikin. If na boy pikin na you get. If you get girl pikin, you know say na girl pikin na you get. If you get boy pikin, you know say na boy pikin na you get. No dey use boy dey turn to girl, no dey use girl dey turn to boy. You go see girls of nowadays now. See, if na wetin you teach small pikin, definitely na wetin the pikin go do if e grow up. As this age now, you go teach am say you go make ear, you go burst ear. You dey corrupt that child. Just believe me, you dey corrupt the child. Because if im mama fit do am like that, e dress am up like that, burst ear like that, as a small child. If im mama fit burst ear like that, plait am hair like that, some sef, if possible, dem dey still dey make dem up, put am lead. Yes, really say you dey teach am in a woman way. If e grow up to come practice this kind thing, be say e go come dress, come out for street, prepare himself. Fellow man go come see am say na woman. E come carry am go house. You started the leg for him. Na the leg wey you take bring am up, na him the pikin take dey grow. Na wetin you teach am, na him dey do. My dear, no complain. Because wetin I know say if you born girl pikin, you dress am normally as a girl, you plait hair, put earring. You get girl pikin, you still get another boy. You dey take the boy, make e hair, put earring. What is the need? So if you come do am tomorrow, no blame am. Wetin me wan talk, thank God for wetin you get. You get boy, God thank God, thank you. You get girls, thank God, I thank you. Why we now, this we of nowadays, we come dey take disadvantage of wetin we be? You be man again now. Why did you dress? You dress for what? For a man to take you home. He take you home now, wetin you wan give am? Mama. This thing na nonsense wey we dey do, na nonsense something na we dey do. He take you go house now, wetin you go come do when he take you go house? Na mama na una be. Una stop am, abeg. Una stop am. Una go stop am. So I go dey put the write up for here as I dey read am. My lovely people, this na second news, because this video wey I dey make no be one video na e dey inside. This second news wey I wan knack for here, e dey very terrible. Either last week or so, na this thing happen. Really, I for don come and come make the video, but I still dey in kind of busy. I still dey in kind of busy. Me no know wetin dey happen for Nigeria. I no know wetin dem wan turn Nigeria to. which I don't understand. Why we dey fight ourselves? Why we Nigeria? Why are we fighting ourselves? Wetin Nigeria wan turn into now, me, I no understand, because at any time, war fit happen for Nigeria at any time. Wetin e don dey happen now? Let them be love, unity, and all of that. Una see this video when e be say e happen, because me, I watch the full video, but the full video no be wetin e dey encouraging to put out make any other person watch. But I fit use mouth take describe am for una. Why say e no dey encouraging for all of una to watch? E no good. We all na Nigeria. Let them be love. Let the love be there, my lovely people. Let the love be there, my lovely people. This army two people, e dey happen before. Make I just talk the full story. No be today e start to dey happen for Nigeria. They say army people, they dey kpai people. Ndị army were gbu ndị, were gbu ndị ha. That's why they see these two people when I go put for my screen this picture. They come see two of them, say they wear army clothes. They come still kpai them back. So as the matter take happen, as they take kpai this lady wey they kpai, these two people wey wear army clothes, you know how woman this thing, ọhụa, wey people ọhụa, you understand? They remove am, they come still, they come put that woman place for her lap. This na human being, na human being, no na do this thing. You understand? As they cut am comot, they come put am for a lap. So as they put am for a lap, so my lovely people, if una watch this video, no be wetin dem dey watch. Ọhụa, let me speak my language. Wee bepụ ọhụa, ka ọ hacha wee ni bụchi lora, wee be oshorwa, wee ni zeka. They come knack the place when they cut comot and everything. What is happening in Nigeria? Wetin dey happen? Wetin dey happen for Nigeria? Make freedom dey for that country. Make freedom dey for the country. E no dey because there is no love. No love. No unity. This is not encouraging at all. Wetin wan dey happen for that Nigeria now be say, dem their self, dem wan dey kpai dem their self. Whether na Hausa na Igbo, dem wan fight. Biafra, this one, dem wan separate their self. You see Nigeria, eh? If dem get good thing, really be say dem no dey know the value. Why I talk am? Because Goodluck Jonathan Ebele, when he be good president, when I talk this word, may I use am like this? Nothing dey this Nigeria, dem no get satisfaction. Dem no get satisfaction. Nigeria people wey you dey see, even though say the person come come now, e good, dem need the one wey good pass. That is why I say dem no get satisfaction, because until dem lost wetin dem get, na im dem dey know say this thing good. Na im be Nigeria. If dem lost wetin dem get, dem come know say the one wey dem get before, e good. Even though say dem still bring the better person now, me sef, I no see who better person wey dem wan bring for Nigeria, because that their seat, e come get as e be. When e be say dem go come boast finish, if I enter, I will be a good president, I will do this and that. Hey, onwe mmiri iri that their seat, onwe seat ahụ, oche ahụ adụ nọ, the president le the governor nọ, onwe onwe iri na, because where do not allow all the things wey dem talk, once they dey the seat, they go just forget am. Onwe ihe ri seat ahụ, oche ahụ adụ nọ, ya o get it like that, because there is something there. I will be the best president, I will be that. See, I say, ora tonton. Which is lie. Once they are there, their character have changed. Everything will just change totally. So I no see a better Nigeria or whatever. I say, na prayer, na God, na him go make am possible, na him go help us for Nigeria there, make everything dey okay. Because me na, I never dream anybody when I come talk say na him go be the better president, because unless una wan take Goodluck Jonathan Ebele back to his seat. This na wetin una go find, because the man, upon say dem still remove am, e no do am as a feeling say e no even need bad news from Nigeria there. E no need bad news for Nigeria. Upon wetin dem do am, e no need bad news for Nigeria. E just want good thing for Nigeria. He's a very nice man, so we no want to compare with him except God. Make una try, make una take the man back. Na the man, Goodluck Jonathan Ebele, na be the best president. If you believe it or not, if una believe am, e go help. But if Nigeria dem no believe am, e no go help. Na so dem go dey Saturday, dem go dey hear, "Kpai this one or not kpai this one." We, this word when I wan talk, I still come back to my senses concerning this army issue of a thing. Our army when e dey house, army gbuhia, our army, una no know una work. Because if una know una work, no be to kpai person na be una work. Normally, army when e be say e dey Europe, e get educated army. All those ones na bush army. I'm sorry to say that. You know why I say that? Educated army to repair. When you see when something is going wrong, you make the thing to be right. You fight for rights. Never you have rights. What ndị army, how many were all the army when be say that dey Europe, dey here, they never one day get right take, you understand, take kpai person. Wegi to negbe gbagbunya. Egwa no kowe bregbe gbagbunya. All these ones, they are not army, they are not, as in, why they are still doing it because of our government, because we not get law, we don't have policy. This is the problem of Nigeria that we are facing through today. If we get law, you be army or not, once they hear say army kpai person with the osisi when they give am, when they take the work in weapon, say use am kpai person, the next thing they go sack you for work. I sure say definitely as e happen like that, definitely if e dey happen like that, dem no go dey see this kind thing again for our country. If e happen like that, next person no go get right to do that kind thing to another person. Let there be law in our country. No law for that country. So this na the problem. All those army, they are not doing their work right. Police, they are not doing their self right. Anything wey Nigeria enter, dem dey use am dey fill pompous. Dey use am dey say dem get the thing, nothing dey happen. Na then, na then. This na the problem of Nigeria. Na here I get to drop this video. So till I come on our way next time, remain blessed. Una do well. Thank you for watching. Till I go come your way. Bye bye bye. Love you. God bless you. Bye.